Kha zwoṱhe Mudzimu ndi ene mulweli. Situbi the poet, hoyu ndi mukosi wa shango thi a si tshikolokolo ndi bebo tsikoni. Zwirendo zwanga zwi a ḓifha sa mutoli, a zwi dungisa maḓi a fhasi a sa rotoli. Kha vhurendi hango amba ngoho Mudzimu ndi ene mutholi. Ndi ḓo rendo swikela sa tshilonda tsha ṅwathea tsho no phopha tshi sa fholi. Zwa nkhumbudza vhuṅwe vhusiku vhuhulu ndi tshi vhidza mashudu nga khomboli. Honoho vhusiku nda ṱangana na mphogoli, nda founela makhadzi ngwenani ha mapholi. Makhadzi vha ri ndi vhaloi vha ṱoḓa ni guma hanefha zwiṱaraṱani kane mabokoli. Makhadzi wanga vha fe luṱingo ndi vha ṱalutshedze, ndi afha na mutsiko wa rembe zwa murahu kana zwitshele. Mbilu yanga i dzula mpeni makhadzi na musi ndi fibele. Nṋe u renda nga u lorisa zwithu thi koni u pfesesa unga vhathu zwa vhathu. Ndi khou lora dambila nṱha muḽi khou tshimbila. Makhadzi nda phaphama mbilu yanga tshi khou rwa luvhila. Ndi ḓivha Mudzimu nda gwadama nda rabela nda ri Yehova ndi lwa ndi kha ḓi tshila. Nda isa phanḓa na khofhe ndi ndoṱhe ndi khou lila. Ndi khou lora na vhathu vhanzhi vhane a huna he vha ya naho vho vha vha na vhutsila. Vho vhulawa nga vhaloi shango ḽo tou vha mila. Na nṋe ndi dzula ndo tshuwa mbiluni ndi khou lila. Ndi kati no lora nda pfa ipfi nda karuwa. Mathina ndi vhafhiri vha gondo vha khou zuwa. Nda humbula mapfi a mukegulu vha tshi ri vhona zwi a vhona zwi a no zuwa. Ndi tshi vhudza vhafunzi vha ndi vhaloi vha ni songo renga na goloi vhaloi vha ḓo ni wisa nga yanu goloi. Nṋe ndo ḓaḓa vhurendi hanga vhu ḓo mbulaisa baḽoi. Ndi tshi tshimbila vho ndi a ḓivha vha ri zwau ndi zwa vhadzimu. Vha ndi tea u shulula malofha ndi takadze vhadzimu uri vha eḓele nahone na nṋe ndi ḓo kona u kana yanga tsimu. Vha lushaka vhone vha ndi songo tshuwa dambila na mphogoli ndi nomboro ya loto ndi songo tshuwa. Nda ndi vhangana vhane zwa zwino nga vhutsila havho vho vhulawa vho ṱuwa vha kayakaya nga muthihi muthihi vha takuwa vha ṱuwa. Nda vha gwalabela nda ri nṋe ndi tshe ṅwana thi thu vha redi no ṱuwa ndi kha ḓi ṱoḓa u ṱavha mukosi thi ṱoḓi u tamba nga mpho ye nda fhiwa nga khotsi a thi ḓi vhumbi vhuhosi nahone nṋe thi khosi naho na mbulaya mpho yanga ndi yanga a thi ḓivhi dzhavhelo ḽanga ndi gai tshikwekwe ndi itelwa na nga khonani yanga vho thoma ngo vhulaya mmbwa yanga yo fhela vha huvha musi vha tshi ḓo nthakatha vhusiku hone huvhala khosi mnene malofha ṱodza ha fari vha nga lowa ṋama muya wanga vha nga u koni fhano ndi tshikoni tsha zwirendo ndi bebo tsikoni ndi koniswa nga murena nga ndoṱhe thikoni a Mboy Mboy 808 one beat ndi 100 randa fhedzi kha artist dzoṱhe dza mudimeli ndi khou amba vhaimbi vhoṱhe vha mudimeli ndi 50 randa fhedzi albamu yoṱhe u vha itela nga 700 fhedzi ep ndi 550 fhedzi u ita hezwi zwo foda ndi khou amba hezwi zwo foda minyanyani dziphathini hoṱhe a tshi foda ha ite zwa zwo sia tshinepe tshi si na zwiṅwe zwithu zwinepe zwawe zwi vha zwi na zwithu zwoṱhe zwo khavhisiwa nahone zwi vha zwo nakelela arali phathi yavho vha tshi khou ṱoḓa i tshi vha ya mavhaivhai kha vha vhidze mboy 808 kha kha namba founu dzi tevhelaho vha nga mu vhidza hanefhaḽa vho ya kha kha pheidzhi yawe ya facebook mboy 808 ya mboy u ita phathi ya ṅwana nga 300 fhedzi 300 fhedzi ndi yone ine ya nga vha itela phathi ya ṅwana ya muthu muhulwane ndi 400 fhedzi ḓuvha ḽoṱhe 550 u bva matsheloni swika masiari ri ḽani nga yona khekhe one pick ndi 5 randa ri a ita na nyambedzano kharali vha tshi funa nga black friday hu ḓo vha hu 3 randa tshinepe tshithihi khamera dzashu dzo quality kana khamera dza ndi dza quality khamera dzashu ndi dza quality boy got surprise 100% sure ndi mboy 808 na beat ine vha khou ipfa zwa zwino ndi yawe mboy 808 u ita beat dza machips dzi zikitedzaho. Dzharafa zwino a tshi ri vhaloi vhathu ndi vhone vho ndi vhone vho no khou ri badelisa u fhira fha shangoni ngani, ngauri ri khou balelwa u wana zwine ra khou ṱoḓa zwone. Fhedzi a vha ri ndi bve khazwo, a vha ri ndi bve khazwo ndi ri funga thandululo ya vhukuma. Ngwelana tshilo ndi yone zwiphiri. Mushumo wa bala mukomana na humbula farela na u farela. I sa tende u vusiwa a si ḓivhi na zwoṱhe kari ndi kholomoḓe fhedzi ntsa ya ḽa muna wa i hume. Nṋe ndi khou ri ntsa ya ḽa muna wa i hume ngauri nṋe nda vhuya nda thetshelesa reggae music kana reggae ya Venḓa ndi ḓipfa ndi wavhuḓi nga maanḓa, ndi hangwa zwoṱhe fhedzi ndi tshi khou ḽa ndi hupa na phuleithi yo na mulomo ndi a u hupa fhedzi ngauri houḽa muzika ndi muzika une wa vha uri ndi muzika une wa vha uri u takadza nga maanḓa, ndi muzika une wa vha uri vha nga u thetshelesa vha nga hangwa zwoṱhe. Fhedzi vho vhea zwiḽiwa vho fara zwiḽiwa vha nga zwi isa ḓuvhani mazwiṅwe vha zwi vhee murunzini nga hani nga yone reggae ngori i ḓisa mutakalo i a vha hangwisa uri vhutshiloni vha khou ṱangana na mathada afhio kana vha khou ṱangana na zwifhio. Ndi tshi ri ndi khou livhuwa, ndi a livhuwa u thetshelesiwa nga ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi ri Venḓa List FM, ndi tshi ri ri roṱhe u ya u bva zwino swika nga u sa fheliho, ndi tshi ri ndi khou livhuwa, ndi tshi ri nda nṋe ndi pfi Rolling Mudau, vha nḓivhaho vha mmbidza Osa Rolling kana The Lion Mudau. Nda. Network on the beat. Network on the beat.